Saat melihat Galang dan Amira berpelukan, di sini Aksa pun berpura-pura batuk sehingga pelukan antara Galang dan Amira pun terlepas. Saat ini Galang begitu sangat bahagia karena akhirnya bisa kembali memeluk kekasihnya tercinta yang dulunya telah hilang. Namun saat ini begitu kecewanya yang dirasakan oleh Aksa dan cemburu buta melihat orang yang sangat dicintainya berpelukan dengan lelaki lain. Saat ini Galang pun semakin dendam kepada Aksa karena berusaha menghancurkan impiannya. Aksa pun cemburu dan langsung berpura-pura batuk ketika melihat Amira begitu sangat nyaman dipeluk oleh Galang. Saat ini pun Amira semakin curiga siapa sebenarnya lelaki tersebut. Siapa sebenarnya Arya yang menyamar tersebut? Mengapa sepertinya Amira begitu nyaman di sampingnya dan mengapa setiap kata yang dilontarkan seperti kata yang dilontarkan oleh Galang yang membuat hatinya begitu tenang. Saat ini Amira pun begitu sangat nyaman duduk di samping Galang dan begitu cemburunya Aksa. Bisa kita lihat dari raut wajahnya seolah-olah Aksa tidak rela melihat Amira duduk di samping Galang. Akhirnya malam ini pun Aksa memutuskan untuk membawa mobilnya sendiri bersama Amira dan nantinya Galang akan duduk di belakang. Sehingga nantinya Galang pun akan semakin cemburu melihat mereka. Sementara itu kembali lagi Amira mengingat kekasihnya yang dulu yang saat ini telah tiada. Pelukan dari Galang sama persis sama pelukan kekasihnya. Lalu apakah malam ini Galang akan memberitahukan kepada Amira bahwa dirinya adalah mantan kekasihnya dan apakah Amira akan sadar bahwa Galang adalah kekasihnya yang hilang?